Hæ, í þessu myndbandi ætla ég að sýna ykkur hvernig innborgunarreiknivél virkar á heimasíðu aurbjargar.is. Við erum með stjórnborð Aurbjargar opið sem er í boði fyrir alla sem eru í greiddri áskrift Aurbjargar og til þess að skoða innborgunarreiknivélina verðið þið að skoða lánið sem þið eruð að hugsa að greiða inn á hverju sinni. Við sjáum í dálkinn húsnæðislán að það eru 33 milljónir inn á fasteigninni sem við erum með og til þess að skoða þessi lán frekar þá farið upp í efsta borðan hérna á síðunni og veljið eignir og skuldir. Smellið á það og þá fáum við yfirlit yfir eignir og skuldir, skemmtilegur yfirlitsskjár akkúrat hér og ég smelli hérna á skuldaflipan og í fasteignalánsgluggann sjálfan. Við sjáum að það eru 2 fasteignalán á fasteigninni og ég ætla að smella hérna á lánveitandann hjá því fasteignaláni sem við ætlum að skoða innborganir á. Og hér erum við þá komin í yfirlitsskjáin fyrir lánið sjálft. Og á miðri síðunni sjáum við innborgunarreiknivél. Við ætlum að skoða hana með því að smella á breyta. Útreikningur er þá ekki flókin. Neðst er verið að sýna fram á það hversu mikið við myndum borga inn meðan á lánstímanu stæði ef við myndum setja einhverja x upphæð inn í hverju mánuði eða einu sinni eitthvað slíkt og við myndum sjá hver styttingin væri á lánstímanum. Það sem þetta er 40 ára lán, þá yrði það greitt upp í maí 2064. Og nú ætla ég að sýna ykkur að fyrst er verið að spyrja hvort það sé verið að nýta sér séreignarsparnað til þess að leggja inn á höfuðstólinn. Ég ætla að gefa mig það að hér sé að par sem á þetta húsnæði er með þetta lán og bæði síðan að nýta sér það að leggja séreignarsparnaðinn inn. Þá myndum við segja já hér og hér. Og við ætla að sjá að 700.000 er að leggjast inn á ári sem er leyfilegt samkvæmt þessu skilyrði ríkisstjórnarinnar og við það myndi lánið styttast 4 ár afsakið og 9 mánuði og það eru greiddar 24.500.000 rúmlega yfir heildarlánstímann sem að sýnir þá vaxtasparnað upp á 42 milljónir á lánstímanum. Bara við það eitt að fara yfir í það að borga viðbótarlífeyrissparnað þarna inn. Ef við myndum velja okkur að borga meira inn í hverjum einasta mánuði, segjum svo að það væri 150.000 í boði í heimilisbókhaldinu sem hægt var að leggja inn í hverjum einasta mánuði. Þar til að lánið verður greitt upp og þá myndi ég bæta því bara við hér fyrir reglulegar umframgreiðslur og sjáum við þá hvað breytist mikið. Þá erum við búin að stytta lánið 28 ár. Við erum búin að borga 29 milljónir inn á lánið og spara í vaxtakostnað 82 milljónir. Ef við þurrkum þetta út og segjum að við séum ekki að greiða neitt umfram inn á lánið, en skoðum aðeins það sem er í boði akkúrat hér, þá er það svo að þeir sem er að ráðstafa séreign vegna fyrstu kaupa inn á höfuðstól láns hjá sér, eða merkt yfir jáð hjá þér, þá máttu greiða meira á séreignarsparnaðinum þínum inn á höfuðstól lánsins og við sjáum að talan breytist þá í því samræmi. Hún breytist þá þannig að ef að þú ætlar að ráðstafa séreigninni inn vegna fyrstu kaupa, þá hækkar þessi tala ennþá frekar upp í 1 milljón. Og svo er þetta að leika sér þessu alveg hægri vinstri. Já, hvað er það? Bara 100.000 sem við ætlum að leggja inn á hérna, en ég ætla að greiða hérna eina greiðslu í júlí upp á 550.000. Af því að þú vannst í lottóinu. Bætum því bara við. Og skráum það. Þá sjáum við að það er komið stökum greiðsla og svo hefur þetta bara aftur alveg gríðarlega áhrif á lánið sjálft. Þetta er þetta að leika sér með. Þetta er spálíkan sem sýnir fram á það að það er þetta að vera með einhverja þægilega greiðslubreytistundum á lánum en það getur þá borgað sig að borga meira inn á þau ef það er í boði. Og sumir velja sér að gera það alltaf og aðrir velja sér að gera það bara stundum. En að sjálfsögðu við hjá Aurbjörgu hvetjum ykkur til að gera það af því það sparar ykkur vaxtakostnað í framtíðinni.